Мин Мария Антоновна Яковлева диэммин, бу гуманитарнай штаб салайааччытабын. Ото бу штабпыт бэҕэһээ били экстренно тэриллэн үлэтин хаҕалаабыта. Туохха бэҕэһээ бастакыннан тобу бэрдьистээхтэн көмө ыыппыттара. Ону бу сортировкалаан иҥэн бу бардын мужской, женский оҕо таҥаһа диэн курдук араардыбыт. Бүгүн эмиэ эбии бу көмө кэллэ, хасын эмиэ күүтэбит. Күнэ маннык күүтэн олоробут балаһыанньалаах дии. Таҥаһы кытта оттон бу продукта иһин кэлбитэ, онно эмиэ тыырбыппыт. Тааҕы туохха дьон үксэ оттон эр дьоммут атах таҥаһыгар, спецовкаҕа, үлэ таҥаһыгар ордук наадыйаллар, кэлэ-кэлэ ону ыйыталлар, ээ суоҕа эбит диэн хомойон бараллар. Дьахталлартан бастаан бile оҕолорун таҥаһын игин көрө охсоллор. Эбии билэ хаҥатык иин соҕус таҥастар кэлэллэр эбитэ буоллар диэн баҕаһана били кыһыҥҥы игин үксэ билигин сайыҥҥы сезоннай курдук дии хайыҥҥы күһүҥҥү курдук таҥастар кыһыҥҥы ис таҥас ис таҥас син олох суох этэ итинник личнэй гигиенаттан саҕалаан дьэ токкуйдаан атыылаһан ыыталлар эбитэ буоллар. А так оҕолорго били канцтоварин кэлиэхтээх, канцпроф ол ыытан эрэр диэн истибитим. Онно ол хассын ону күүтэбит.